2 ҫул каялла вӑй илнӗ программӑпа пӗлтӗр Шупашкарти шкул лаптӑкӗсенче 3, ҫурт-йӗр картишӗнче 2 спорт лапамӗ хута янӑ. Эгер бульварӗпе Атӑл леш енчи хырлӑхри пекех тӗп хулари 27-мӗш, 56-мӗш шкул картишӗсенче те футбол вылямалли пӗчӗк уйсем хӑтламалла. Паянхи кун тӗлне туса ҫитернисем тата ҫитерейменнисем пирки каласа парӑпӑр. Шупашкар хулин Соляное микрорайонӗнче пурӑнакан спортсменсемшӗн пылак пурнӑҫ пуҫланать. Хула хыснинче уйӑрнӑ 4 миллион та 200 пин тенкӗпе хӑтланӑ футбол лапамӗ хӗлле хоккейла выляма та май парать. Ҫакӑн пекех ырлӑх астивме пултарӗҫ халӗ хула кӑвапинче вырнаҫнӑ 10-мӗш шкул тавралла тӗпленнисем те. 55-ри ҫавраҫул ячӗпе парнелен спорт лаптӑкӗ пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнче хута кайнӑ. Хӗл енне сулӑннӑ вӑхӑт пулнине уямасӑр ҫамрӑксене кура аслисем те мечӗк хӑвалама пуҫланӑ. «Спартак» стадион та пысӑккисемпе пӗчӗккисене илентерекен вырӑн пулма тивӗҫ. Тӗнче чемпионатне хутшӑнакан футболистсене курман пулин те, пысӑк шайри ӑмӑртӑва кунта иккӗленмесӗрех ирттерме пулать. Атӑлӑн сылтӑм енче лару-тӑру аптрамасть пулсассӑн, сулахай енче савӑнмалли хальлӗхе сахалтарах. Спорт шкулӗ ыйтнипе кунта пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнчех 800 тӑваткал метрлӑ спорт лапамӗ хута ямалла пулнӑ. Ҫулталӑк кӗтнӗ, кӗтсе илеймен. Пӗлтӗрхи ҫурла 18-мӗшӗнче пӗтермелли ӗҫсене Юман пӗрлешӳ 26-мӗшӗнче тума пикеннӗ анчах. Шкулӑн вӑхӑтлӑх ертӳҫине кая юлнинчен те ытла ачасем валли тунӑ лаптӑк пахалӑхӗ канӑҫсӑрлантарать. Ҫӗвӗсӗр пулмалли резина вырӑн-вырӑнпа уйрӑлса кайнӑ, асфальт ҫиеле тухнӑ. Мини-футбол, баскетбол, волейбол, теннис вылясси пирки кунта шухӑшлама та ҫук. Кӑмӑлсӑр юлнисем айӑпа кӗнӗ пӗрлешӳпе паян судлашаҫҫӗ.